Eisoes ymweld â rhai o leoliadau amlycaf yr ardal. Mae'n taith ar hyd y llwybr llechi yn brysur y ddod i ben. A heddiw, dan ni'n Zipworld Bethesda. Ar un adeg, roedd yn un o chwareli mwyaf y byd. Ac erbyn hyn, mae'n gartref i wifren y wib cyflyma y byd. Erbyn hyn, mae hon yn un o gyrchfannau awyr agored mwyaf poblogaidd yr ardal, ac wedi denu dros filiwn o ymwelwyr ers agor bron i degawd yn ôl. Wrth weld y mwynhad sydd i'w gael yma heddiw, mae hi'n anodd credu fod cymaint o ddioddefaint wedi bodoli yma dros canrifoedd. Ac wrth reswm, doedden ni ddim am golli cyfle i brofi gwefr y wifren y wib.